Depi gramatin, zot pa gagn okenn kominikasion. Non, non, pa ditou personn, pa ditou. Polisie la, li pa konn personn. Mo al dan sa biro la, lot kote laba. Li dir mwa, li pa konsern sa departman la, li pa konsern zot sa. Wi, madam la, fer nou vinn la, nou vinn la. Pena ni ekrito, nanye ladan la. Explik mwa, wi. Le moman la, pena ni ekrito, nanye pena ladan. Kouma nou pe kone kiler li pe ouver, kiler li pe ferme? E dapre informasion, li'nn dir dan batiman Emmanuel Anquetil, nou pou gagn kart la. Depi kiler ou pe atann? 11h30.